Salsi tuk tham le. 10ta rok tam khana. Le thang. Hai tang khasana mo ya. O mata se kwlwi sabo. Ma sun kaham sui mali ya mo. Pap suk dang thang ba. Mo nungya sa ngalak. Ya kwlwi mani ya mo nungya kha thi ngalak. Kiri khang. Mo nung mana nai. Kinta anan dihar kwlwi kha yak rok. Mana kha. Miya salsa chuwak nungya bai se ang. Ani dihar rok kwlwi tongma kha. O ma. Tini ang yongni oro chuwak nungya se poito dihar yak rok twrr wng kwlwi mani hamglak kha. Yongno chuwak no sani ma nungya nang. Omo gate o sojak nogo tong hwno hwno nai nai gini. Bo ano miya samale tongo chuwak bokno tong hwnwi tini thangwi no swngma nai gini yongno. Miya khe bo bati rok se bok tong hwna. O yong! Yong! Tam yang nok di si krim la se ganti di na hwno. O ikla or sila yong. O yong ang di himna khne de. Ha? Tam hi? Tam ba? Do yong ade sari kode. Rang khai? Rang sari gori sinang. Hai bakiling lata. Uff, yong ang le nok ganan bla sari kopan di run do. Ako ang thanga dehar kwlwimani aram si nangliya nwng si mana kanai. Thanga do yong. Bagi bo mang, bagi bo mang ebono. Khoksa phano bo kwlang liya rang bo ebono. Amtwi mo mang no thang sinai emo. Ba, ba, sira ga ebono amtwi khe mang talang tong baio. Bagi mo mang, bagi mo mang borok wng sinai. Ma mano maliya. Ta kapsa se nwng mana kanai wngya. Che, chuwak magra mang kwchai thango yak bo, tamo bo hai kwlwiba du wngya. Hai, tam nwng chuwak rwna har tongjao kha? Nwng da achuk phai ding kai? O ma, nini tongmani tei saliya na, sara din phek lai khe mang tongna muchung tong sino. Yak si kwrwng ha, tw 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 wngwi kwlwi tong kha, amo kwlwima da hamna hwnwi nwng nakha ta? O kap khe sama ba da sa. Thamla phata phaina hinwi bono naising tongo. Nwng daily ma da amtwi khe chuwak ma nwng tong sina ne? O boiso. Tini salsa nwng bai le tang kha bo, yak hai se kwlwi tong dok kapsa khuri gari. Nwng se mali hano adia sani mani ko nipsa rok kwsa thangana hai magana yak hai mang sing tong re. Oh, nwng ba amtwi khe phano nwngwi thana tong si sai maliya. Khua de. Kai. Tak tei thik nang kha. Kwlwima da hamka. Hamka. Tei kapha nang da? Nangliya, nangliya. Soi dang kha tabuk. Thik wngkha, thik wngkha. Hwnkhe nini kam rok khe biyango tini biyang kwlaisa. Salsi suk thang borok ka. Thangya kam kom tini. Hajira phang khai di thani. Da ko thamla hai khe bo baksa thang nang. Nono ba ang sida mai bwsa hai khe chariwi pura kiting khai toni na le. Ang sudu chuwak sibe aram. Oi kla ha thamla sok pai kha. Ei. Ha, oi, thare. Asuk phai. Kamo thanai de bondro. Thamle. Thang, thang, bo sukti kamla rwjak, chwng abo mano nang yarai thamla. Than diban mai songwi ni. Je tama ma songar than dong. Thamla kapsa nang manya. Tole. Nang o phone asi ta bahai kai kam khainani di kwrwi song to. Nang ta phone asi kam khaina ojong pho chuwak mang to. O, ma nwng ang saimani ba? Abo khani Colgate, abo khani brush. Ang bai daily bua ho. Nwng ba chuwak bai mwkhang sub le. Dore pai di. Thana. Taksi pora jaga sok saklaio. Acha, khe nwng kapsa nwng nai nai. Nwng ya kam khainani nango. Tora manyang. Chuwak nwng kam. Tora ka chok kokno san. Om manyang sui di kana chuwak manyang kap. Mari si, mari si hini tong hana kam khana le le phaio na. Are boro hwn han hi nwng sinagri swkang ma. Nwng are. Ba, ho, nobar sip sip aram nangnai ba. So kaham no, bol so ma se bol mo. Phunga siri siri. Bo hoi tongmai hwnwi. Colgate paina haro ani yong nero. Nwng ba phunga je nwng khang so mwkhang subla. O ma bo sani Colgate. Abo kam khai mare ni dol le kam khai nani so man bahai bahai ma tongo. Ari jespan hano to nwngnai borok ma nung nuya khai. O deha trrr wngwi kwlwimani amo chok sa kwlai jaga o. Mane abo lorimani system pura thik wng thangkha. Kaso khai ni bising kata. O ma. Bonaji si bonaji. Hinde kam thang hinde. Dosta tan tongkha hinde. Kam khaina biro mang bo mansa mansa ni. Dakho hin ranu sojak sojak hin thana kha. An juta, juta, o, yang si, yang an juta iko, iko. Tini no sip sip ba. Tini kam khayo aram manwi ta. Aram to aram abo nang sale sami ang khai sorgo saka biri tongma hai se ma tong so. Tamsa ma tam mui songsa. Buko phungni mui no mui ta, alok moso de. O mui no chana sere suka. Ni babo, daily chuwak mang nung tongo hwnkhe, hati rok osok tos tubuya. Ora no. Chai thani babu, omo bai thok thokya, sarigo hati rok tubu nai gina ta. Da kon. Amo do recharge khaina rang kwrwi. Rang se kwrwi bwle baba bwswk nang ba. Iko nwng saimano recharge khaina bwswk. 200 khe dang no. 200 rok tam manane, tam nwng saimya diba recharge dam. Akon aswk kwrwi ta ang yago bo 200 no khatijak ta. 200 bai tam manane hwn ang le. 350 rok phano, 300 phano ma khe thik ta. Ano phabo daily no chuwak nwngwi mang phaio hwnkhe kam khaimani rang bo jotono thungo bare borjang kai haibaio. Ang baba sa phaibo de, bono se ma sanganai. Ih, kuna hari no phatam khe phaikya. Tale nai mali ang. Omo rong tomo no nai mali tale. Tamung phai ko abo. Tamsa nang hai khe. Tamung phai ko nang abo. Ei, jugali rok nang hai mani. Dile nang na akai liya de nang. O ma. Nung ya khai tong si mai kha, tang khai no. Rang khai kamni rang. Bor rang, rang kwrwi. Ande khe bai khe songsa chol lai sina hwno, ha? Bwdwi khe chol na sung, ade khe choli tong sung. Ade khe choli tong ya diba. Nung bwsa bwtwi bai kisa phano wansuk liya da? Are agi ma sujak. Ate khe bang bahai chalanya hwno. Rang tuk gudin sama khe ba bwsano tabuk recharge khanya rang se kuluk yang tongkha. Ei, ba se kotorma kososa, bo niji aji mai diba. Ha? Bo khe aji bai recharge khaimaya. Bo poina jora ko bono ta kam khaina sa. Nwng hai khe da phek palai khai khawai ra khairano muchung tong nwng bwsano. A boro abdi khaina ma, a ma ang simi. Baji na thu. Nwng aswk ta laisidi, delma hai keng keng sorsa hai, ha? Ang kamni haimani rest sima khaya ko. Nwng lachiliya de, thwina khe bwle, amtwi khe mang chuwak nwng mang no, bwsa sikla kotorma kotor sang thang. Bol lachi do chum, wa siri no, no, no. Tamsa ba, nai tongman tai simi. Ba, nwng khai aswk wng thang hai de phano yakrom sika. Are. Nwng bai khe amano tike khani muso nono swng khani bo tongnai tei nwng bai bo swng bujaknai. Are, abo ani bihik jingka. Nini bihik bo gai, bihik gai bui tong mankha. Nwng se swngno phwrwng. Ai thangla. Ta ani ang khe daily ang no yak trrr kwlwi pura. Abo sai na gre. Abo, abo. Tama ta abe be be. Khoni. Khoni. Khoni da na atkara. Kar kata la sari, jekhun sari. Sor kwlwi ham thana. Na ka de. Ne. Hode hai. Hai, o, mam sala ho. Pa, beng hai chinara. Ha? Acha, ko agini o chwng o teksa manthai o 500 abo tam buphur mano hwno. Ei norok kwnwi, ta aswk chuma chumi khe phaili bo norok le. Bo se le bwle. Ek din phaikhe, dui din phai, dui din phaikhe, tin din phai, tamo bo. Bo se phung ai khe sewang man tongo. Sewang man mwkhang so wngkha. Bo nai se man da tang ba. Mama. Tamo sa ting ba. Ang ani o Colgate bai brush bua ma huya kai. O je yak trrr wngwi lori mana mo hamya. Wngkha. Kini omo kang khe bwrwi khaisina. Oma amo ri na hangke poro thik thang mama. Ani khe lang wngkui miya. Nai nai di bwtwi hingkai. Gang onyo borok nanai. Hai ko mama atiya atiya atiya. Hingke tang khaisi sadi. Chwng khana na hainai. Khana? Tam hi. Ha? Phainai. Hingke o khana ting jok khai. Wngya wngya mama. Nai nai di hingke ang wngkuya. Ang ta phaio. O ani o. O swkang ya 500. Mada mano hwnwi tini. Ari no kam se khaiya thik mote. Gang bai khe nono kam nai sadi. Hingke tini sari gada manai arang. Norok khna 7ta somoi phai do tino. Da ko. Khaimaka? Hingke khna 7ta somoi phaiye. Wngko di kam rok pai di. Ano adang madak building paijak ya nok ta bu. Adang madak. Acha hingke mama. Norok kam khai kai. Omo nango do. Ari nok sakang bo nai ta. Mane amo kam khai kai yak han hai rok sing tonai yo kone rok rom hang kai kone si uri thang no. Abo hai. Bo so yang khai. Aswk nang tong bo ne. Mama. Katok kuti bo song ta di poro. Katok kuti bo ama ma hang kai ang pora. Ni romak si kam khai no. Bai kya. Ang se to khon hima payo. Bang se to siwak. Se double thang bla sei. Siwak wngkha se bo. Ahai tongpho ha. Ahai tongpho. Choi, choi yang ya kha. Tahono kisa misa khani rita. Kwbang bo sanye. Da ko khana kena ma 7 je sem phare. Hayo. Bo se khonga kina bo suwa mano mano. Da ko. Bini bo. Phare khana 7. Do do do.